ra rona gompieno re go na le ditsa jaana ke re go letsa ke ngwa go fetileng re bua ka bogosi ka kakaretso jaana gompieno re batla go itse gore na re bogosi jwa rona jwa borolo re tswa ko kae re le ba ko kae okay P-Vector maybe ke re ke ikitsisi maybe go tshwanetse ya nna tota ke Gordon Kgosibusa Letlhogile ke tswa ke le go ganyisa ke ngwana wa ga Kgosi Letlhogile yaanong ke ne ke re pele gare ya lolololo ke dumedise bogosi jwa mo borolong jwa mo Mafikeng pele boratshedi di namane tsa tholo ke re barolong tse di ja mogope di olala ba ga go mogorogoro wa loso ba ga go gomela ba ga morara o noto o morolong tota bogosi jwa borolong bo tswa kgakaleng ha re bua ka barolong re ipitsa barolong ka lebaka la gore kgosi ya rona ya ntlha e ne bidiwa gote ke morolong ke shone se re bidiwang re gote re barolong yano re ana tholo rona barolong ba rotlhe P-Vector o buile ka kgosi kgolo ya rona ra rona re morolong ya re morolong a sena go nna gone ke motse o fe yo e leng gore o kile a tla go nna mo gone a simola nna le lelapa la ga go lata bogosi jwa tswela pele okay gore barolong bone ha ba fitlha mo kgaolong e mo tlase ya mo South Africa or southern part of Africa ba ile ba goroga mo molopo ha ba goroga mo molopo yalo e be le gore kgosi morolo o nna le bana mme o na le bana ya ka o mongwe e le noto bo morara bo modiboa bo thibela bo mokgopa bo mariba bo jalo le jalo mme barolong ba ileng gore ka nako e ba itsege thata ka nako ke ba ileng gore ke ba akere ba tlhano ke ba ga wa ntlha ke Kgosi Ratlo a bana ba buang ka bone ke ba ga Kgosi morolong no bana ba ke buang ka bone Kgosi morolong ke wa rona o motonna thata a ba tshola bana la bo modiboa hela ya go go na le barolo ba modiboa na modiboa ba tshola ngwana ya lo ba re setlhare hela ya lo go ya go tlase ha tshika ntse ya go tlase yana be re na kgosi go te Kgosi Tau o Tau iteletswe ka ene go Tau so Kgosi Tau yo a ba nna le bana ba le batlhano ba ileng gore ka nako e ke bone ba ileng gore ba busa barolong ka kakaretso ka nako e a pele ra go pele nna re bana ba batlhano ba buang ka bone ba ke bana ba Kgosi ba batlhano ba ke ba tumileng ba ke ba Kgosi Tau yo ke le tlhogela la Kgosi morolong yaanong dikgosi tse re na le tsone le mahatshe a re na le one ka nako e ke ba tswa mo go Kgosi Tau ngwana wa ntlha ke Ratlong wa itse wa setlago le gona le masepala ke Ratlong wa bobedi ke Tshidi Motshidi ba ba mo ba bone ba Mafikeng mo ke gatileng teng bo ke bone ba bobedi ba rolo ba bobedi ba ga Tshidi and then ba boraro ke bo Makgetla wa ba itse gona le ba rolo ba Makgetla le bone ba teng mo ra Tshidi fa e be nna ba ga Seleka e be nna ba ga Rapula ba Seleka ke ba go Thabantsho ba ga Rapulana ke ba ga ba ba mo Lotlhakane ba ga Kgosi Seatlholo ke mo Seatlholo ya re tsamaretse yana ke ha re le for P-Vector o botla ga ke a mo utla wa itse mme ke rile ke wa ntlha ke Ratlong Tshidi wa bobedi ke Tshidi Seleke e be nna Seleka e be nna Makgetla tlhabise Makgetla e be nna Rapulana ke ntse bua ka ene re Seatlholo Rapulana le bo Matlaba le Seatlholo ba wela mo go Kgosi Rapulana bana ba o ga bane ba tlholega e le ba le batlhano e le ba borre ya re ga ba tswa mo maikeng ba ikala ka metsi ya bone se se diragetseng ke gore Kgosi Tau na le bana ha a tsamaya go Tau o na ntse ana le bana bao wa Ratlo yo o na sa le monyane a ba tshegeditswa ke thutlo a tshegelediwa ke Nthua Kgosi Nthua ke monnawe Kgosi Ratlo yo o na le ngwana go ganyisa ke le tlhogela la gagwe go ganyisa Kgosi Ratlo
so go sira tlo na le ngwana o motona go ganyisa bo ara le tlhogile a ba nna le ntlo ya bobedi ke ba go ga Rasithiro go khunwana go setlagole o ke mo go teng go ganyisa ke Tloli Tau tota e se Tloli Tau ke Ratlo wa ga Tau o sentle ke phoso ga ntse ya ke phoso ke khaletse ke bua ke bara ke re bakanye khanyo ya no go nka gore ke mosha ba tsa go so se phoso sa di diragetse khalanong ke re ga ba ntlhaloganye sentle ke batla re a re dire jana re nele moretsi go ga ile na tlatse karolo fa re bua ka bogosi jwa rona ba borolong wena ke eng se o batlang go se tlhaloganya gongwe se ka tsonga se fetisitse kgotsa go ngona le go latlhela sengwe o ka khela bua le rona le fela ngoro be di taro be di robongwe supane le fela robedi 0183897408 kiyo khosi ya rona khosi kholo Gordon le tlogile re buisana ka bogosi jwa rona ja borolong ya re Tau a tsena ko Tau a ba telelwa ka motse go teke Tau ba bangwe ba baya ko setlagole ba bangwe ba ko Thabantsho ba bangwe ba ko kae no go ganyisa khosi Ratlo ene a re go tswa ko Tau ngwana wa khosi Tau a ba heta ya go setlago a heta kgaolo ya go ganyisa ke gona itla a nyala go ganyisa a nna le mosadi wa ntla mo boletlhogile wa tswanteng a ba ya go mosita gona le motse go te ke mosita mo setlago pele fitla go mosita ke mo a shotseng teng o bolele ke chicken pox go a shotseng teng ka information e ke krile mare a na le mosadi wa bobedi o ile nganna le ngwana go te ke Sithiro ya no ntlhengwe ke batla go tlhalosa ke gore ba rolonya ka re ikadile yana bogosi jo botonna jwa borolong bo go ganyisa headquarter ya barolong ke go ganyisa ya no gona le batho ba na le go bua dipuo tse ba sa di itse meroro bogosi itswe ke bangwe ba yone ya no ke ha go nka tlhalosa dintlha tseo le ba bangwe ba teng ba go bogosi ba ka tlhalosa dintlha tseo ya ke gona ke batla moreetsi a tsena sentle gone ke atle re ga ke bua fa ke be ke re me motseng ga kgosi kgolo yo ro kameng kgosi Montshiwa gora gore le nna ntse re tla re gora gore bo simolola kwa no ha go te kgosi kgolo Montshiwa ga se kgosi kgolo ya barolong ke kgosi kgolo ya barolong ba ga Bara Tshidi go ro ka metse barolong ba ga Tshidi ke ngwana bo kae kana bobedi ke ngwana bobedi go ga kgosi Tau so botshidi ba ke bo monawe ba ba go ganyisa ba ikarabela go ganyisa mare kgosi le no ntse le kgosi kgolo siame mo go Tshidi ga se kgosi kgolo ke kgosi ya mo Mafikeng ke kgosi Mafikeng ha re bua ka kgosi kgolo re bua ka ngwana wa ntlha so ngwana wa ntlha o motonna o kana ra ke king ke go ganyisa ba ga Ratlo wa ga Tau bo ditlhogile ba ne ra ga ba tsa go Taung ba feta ka bo ganyisa batla jana ka setlagole go ntse ya okay wena wa re ntsala bua le rona re tle re bua le ka kwano gongwe go na le sengwe se go akabatsang fa re sware go lo segele fela ngore be di tharo be di robongwe supane le fela robedi 0183897408 gore tse ka re bua ka bogosi jwa rona jwa serolong tla nna ntse re atologa le yone ha ke dire jana rabo ga ke utlwa gape e tsoso sa last year ke re